Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke siza nemeko ke yomqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ke uKhaze. Bathi ke abasebuchulini okanye ke abangqondo zikrelekele abakwazi ukubona abakwazi ukujonga makaseye ehlale pha kwela qela lakhe laseBurundi umfana omdala aqeqeshe pha ngoba iqela lakhe lenze kakuhle laphumelela zombini imatch ke ebezibizelwe pha uCedric Khaze njengomnye ke ebezawuba ngumcebisi pha kubaqeqeshi benational team yapha kokwabo njengomntu naye ebezafika ancedise pha kwabaqeqeshi beqeqesha pha bathi ke abaziyo elaqela ke liphumelela iqela lesizwe laseBurundi pha zombini imatch bezibizelwe ke lo kaCedric Khaze. Bathi ke ingaske iKaizer Chiefs ke ingabi samphazamisa makasayekwe pha aqhubeleke nala qela lakhe lesizwe okanye iqela lakhe lakokwabo malimthathe ngokusesikweni ahlale pha abe ngumqeqeshi wapha umfana ke kaCedric Khaze. Batsho abantu abaninzi ke nakunkundla zokuxhomana bebhala besisho besithi iKaizer Chiefs mayingabasazisokolisa mayiselise sithi mthatheni nisose nimsebenzise. Ndiyabona into yokubana ke abantu abaninzi ke basebefumene ithuba lokubana besithi ke nantsi chance enkulu ke ngoku yokumkhulula lo mhlekazi masusakhulule xa kwenzeke kanje iso siqela lakhe lesizwe limthathe. Ngoba enyanisweni ke abalandeli ke beqela leKaizer Chiefs ngeke basuke ngenyawo babheke eNaturena beyohlaba isicelo besithi bacela ukutshintshwa abaqeqeshi ngoba babona kusonakala phansi kwesandla sabo. Yiyo ke laa nto ibenza into yokubana abanye ke bathi ke makangabi sabuya pha umlumzana uKhaze maseyibamba ke ipholele ezandleni pha uqela lakhe lesizwe. Ize iKaizer Chiefs ngoku ikhawuleze ikhulule nalo uBen Yosef naye umfana omdala azibonele izemveni koko amakhosi afuna umqeqeshi ke ngoku ozoqeqesha iKaizer Chiefs. Umbuzo umile, ingaba na iKaizer Chiefs okanye imanagement eKaizer Chiefs ingcinga zokufuna umqeqeshi inazo na noba imincili bambe umoya okubana aba baqeqeshi babini babenze kakuhle bayithatha iKaizer Chiefs bayibeke pha kunumber 3 kwenza into yokubana baze baphinde baqhubeleke nabo ngokusizini ezayo ngoba ndiqinisekile iKaizer Chiefs ke management yeKaizer Chiefs ibambe umoya ikwenza into yokubana mabenze kakuhle abaqeqeshi kwezi matches zishiyekileyo ukwenza into yokubana iKaizer Chiefs ibuyele eAfrika ukwenza into yokubana babe nento yokuthetha kubalandeli bathi no nabo abaqeqeshi bahleli kunumber 3 lento besiyifuna nabo abaqeqeshi basibuyisela eAfrika lento besiyifuna ake siphinde sibanikezeni ithuba baqhubeleke. Ndiqinisekile kumanagement eKaizer Chiefs ke ithandaza lo mithandazo kodwa ke lo mithandazo ingangafezekiseki ngoba sizoyibalekela inyaniso ethi umlumzana uCedric Khaze kunye nomlumzana uBen Yosef angeke bakwazi ukuqeqesha iKaizer Chiefs nakunyaka ozayo. Abayiyo le mbewu bekumele ba iqeqesha iKaizer Chiefs, asibajongela ngaphansi kodwa ke amava wabo noko awakabikho ezingeni lokubana bangaqeqesha iKaizer Chiefs. Njalo ke baphulaphula ke ningake ningene nanitshoni into yokubana ke niyiva njani le meko nize ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.